Pelajaran saya di dalam wanita dalam Alkitab So my lesson here is a woman in the Bible. berjudul Deborah. The title is Deborah. Saudara sudah tahu, apalagi kalau pendeta dia sudah tahu persis As you all cerita know, Deborah. the story of Deborah, especially the pastor Siapa here. Deborah ini? Who is this Deborah? Deborah ini adalah salah satu She is one of hakim yang kelima di Israel. the 5th judges in Israel. Saya juga waktu membaca ini, So when I saya read this, bertanya-tanya, I'm asking, kenapa ya ada juga wanita yang menjadi hakim di Israel? why is there a woman that became judge in Israel? Sedangkan kita tahu di organisasi kita Gereja Masehi Hari ke-7, Because we know in our organization, in the Seventh-day Adventist organization, seorang wanita mengambil jurusan kependetaan a woman who takes theology as her major tidak pernah diurapi untuk boleh memberkati dalam perkawinan atau membaptis. was never, what's the word? Ordained, thank you. Tetapi setelah saya membaca ini dalam kitab Hakim-Hakim, But after I read this, the book of Judges, apalagi setelah saya membaca cerita dari Deborah, perjuangan seorang wanita, especially after I read the story about Deborah, how he was fighting, di situ saya baru sadar kenapa pendeta Wauran memberikan kesempatan kepada wanita-wanita sekarang di Jemaat Lifehouse untuk membawakan khotbah. then I realized why Pastor Warren gave the chances for women to give their sermon. Mari kita ikuti pelajaran Deborah. Let us follow the lesson of Deborah. Deborah merupakan hakim kelima bagi bangsa Israel pada masa kegelapan dalam sejarah Israel. Deborah was the 5th judges back then in Israel when they went through the dark ages. Deborah mengilustrasikan kuasa Tuhan She illustrated the power of untuk God membebaskan to free salah satu karakter one of the luar characters. biasa yang didemonstrasikan adalah kesediaannya untuk melangkah keluar dari peran tradisional. She demonstrated like the old tradition to Deborah become akan modern. menjadi seorang wanita yang dapat membawa berkat bagi bangsanya. Deborah became someone who became a blessing to her nation. Kita tahu merupakan panglima dan karunia Tuhanlah yang membawa seseorang ke dalam pelayanan Tuhan. We all knew that that God alone that brought the individual. Jenis kelamin tidak menentukan panggilan atau misi. Our gender does not tell you what you are become or your mission. Ketika saudara mendedikasikan diri kepada Tuhan When you dedicate your life to the Lord dan melihat wajahnya, and you see the face of the Lord, Anda akan disiapkan untuk memenuhi kehendaknya di dalam kehidupan saudara. you will be prepared to do His will in your life. Sumber-sumber yang Deborah miliki dapat kita miliki sekarang. All the resources that was Deborah owned, we can own it now. Deborah memberikan contoh tentang wanita yang bersedia untuk digunakan Tuhan. Deborah gave the example of how she was used by God. Kita akan temukan We will Deborah ini. find there this Deborah. Pertama, pesan Deborah dalam masyarakat, Okay, she said something for the people. kemampuan kepemimpinannya, Her ability, kemampuannya untuk berjalan terus dengan komitmen kepada Tuhan. her ability to walk with the Lord's with commitment to the Lord. Mari kita mulai
Jabarkan di dalam Hakim-Hakim 4 ayat 1 sampai 3. Take a look in the book of Judges of chapter 4, Ayat 1 sampai 3. from verse 1 to 3. Oke, saya akan membacakan. I will read it. Setelah Ehud mati, orang Israel melakukan pula apa yang jahat di mata Tuhan. And the Lalu Tuhan menyerahkan mereka ke dalam tangan Yabin, Raja Kanaan, yang memerintah di Hasor. Panglima tentaranya ialah Sisera, yang diam di Haroset Hagoyim. And the children of Israel again did evil in the sight of the Lord when Ehud was dead. And the Lord sold them into the hand of Jabin, king of Canaan, that reigned in Hazor, the captain of whose host was Sisera, which dwelt in the Harosheth of the Gentiles. Lalu orang Israel berseru kepada Tuhan, sebab Sisera mempunyai 900 kereta besi, dan 20 tahun lamanya ia menindas orang Israel dengan kejam. And the children of Israel cried unto the Lord, for he had 900 chariots of iron, and 20 years he mightily oppressed the children of Israel. Kita tahu Sisera ini mempunyai kekuatan yang sangat besar. We know Sisera had a mighty power, Dan Sisera ini menindas and he oppressed orang Israel selama 20 tahun. the Israelites for 20 years. Pada waktu itu Deborah seorang nabiah, istri dari Lapidot, memerintah sebagai hakim atas orang Israel. So Deborah was the judge over the Israelites. Kita bisa melihat ya bagaimana Deborah ini dipakai Tuhan. We can all see how God used Deborah. Dan saya baru tahu Deborah ini adalah hakim kelima dari orang Israel. And I just found out that Deborah was actually the 5th judges in Jadi Israel. Deborah ini cukup berperan di bangsa Israel. So she did she did quite a bit for the Israelites. Deborah biasa dia duduk di bawah pegunungan Efraim, dan Deborah biasa didatangin oleh bangsa Israel untuk datang dalam hakimannya. She usually likes to sit in the foot of the mountain, Ephraim, and the Israelites would come and see her or meet her there. Tapi kita tahu bangsa Israel, sekalipun mereka mendurhaka, Tuhan selalu memberikan kesempatan kepada mereka untuk bertobat apabila mereka datang sungguh-sungguh berdoa kepada Tuhan. But the Israelites, as they go against the Lord, God always give them second chances to come back. Dan terjadilah Deborah memanggil Barak. So then Deborah called Barak. Dia mengatakan, She said, saatnya kamu akan pergi. there's a time for you to go. Lalu berkatalah kepadanya, bukankah Tuhan Allah Israel memerintahkan demikian? Majulah, bergeraklah. Ayat 6. Okay, verse 6. Demikianlah, majulah, bergeraklah menuju Gunung Tabor dengan membawa 10.000 orang Bani Naftali dan Bani Simeon bersama-sama dengan engkau. And she sent and called Barak, the son of Abinel, out of Kadesh Naphtali, and said unto him, had not the Lord God of Israel commanded, saying, go and draw toward Mount Tabor, and take with thee 10,000 men of the children of Naphtali and of the children of Zebulun? Dan apa kata Deborah? What did Deborah say? Aku menggerakkan Sisera, And I will panglima draw. tentara Yabin, dengan kereta-keretanya dan pasukan-pasukannya menuju engkau ke sungai Kison, dan aku akan menyerahkan dia ke dalam tanganmu. And Barak said unto her, if thou wilt go with me, then I will go. But if thou wilt not go with me, then I will not. Tapi apa kata Barak? Oh, sorry. Verse 7, and I will draw unto thee to the river Kishon Sisera, and the captain of Jabin's army with his chariots and multitude, and I will deliver it into thy hand. Barak kepada Deborah,
jika engkau ikut, And Barak said unto her, If thou wilt go with me, aku pun maju. Tetapi jika engkau tidak turut, aku pun tidak maju. then I will go. But if thou will not go with me, then I will not go. Barak sudah dipercayakan untuk pergi berperang dengan Raja Kanaan, terlebih Panglima Sisera. Barak was given the trust to lead, to go to fight. Tetapi apa kata Barak kepada Deborah? But what did Barak said to Deborah? Kalau engkau ikut bersama-sama dengan saya pergi. If you come with me, I will go. Lalu Deborah mengatakan kepada Barak, When Deborah said to Barak, saya siap untuk ikut. Yes, I'm ready to go. Tetapi ketahuilah, But you may know, kemenangan ini tidak kamu dapatkan. you will not receive the victory. Sebab kemenangan ini akan didapatkan oleh seorang wanita. Because the victory will belong to a female or woman. Lalu pergilah mereka. Therefore they went. Setelah mereka pergi, As they went, Barak mengerahkan suku Simbolon dan suku Naftali ke Kedes. Barak mengerahkan suku Simbolon dan suku Naftali ke Kedes. and Barak called Zebulun. Ayat 10. Okay, Kita verse boleh 10. baca sama-sama di dalam Hakim-Hakim 4 ayat 10. You can read in Judges chapter 4, verse 10. Barak merekam suku dan Simbolon dan suku Naftali ke Kedes, dan itu adalah Kedes di dalam Alkitab. Barak called Zebulun and Naphtali to Kadesh. Maka 10.000 orang maju mengikuti dia. Juga Deborah maju bersama-sama dengan dia. And he went up with 10,000 men at his feet, and Deborah went up with him. Dan di sini ada cerita, And there's a story here. adapun Heber orang Keni itu telah memisahkan diri dari suku Keni, dari anak-anak Hobab, Kipar Musa, dan telah berpindah-pindah memasang kemahnya sampai ke pohon terbatin di Saanim yang dekat Kedes. Verse 11. Now Heber the Kenite, which was the children of Hobab, the father-in-law of Moses, had severed himself from the Kenites, and pitched his tent unto the plain of Zenaim, which is by Kadesh. Setelah dikabarkan kepada Sisera bahwa Barak bin Abinoam telah maju ke Gunung Tabor, digerakkannya segala keretanya, 900 kereta besi, dan seluruh rakyat yang bersama-sama dengan dia dari Haroset Hagoyim ke Sungai Kison. And they shew Sisera that Barak and the son of Abinoam was gone up to Mount Tabor. And Sisera gathered together all his chariots, even 900 chariots of iron, and all the people that were with him from Harosheth of the Gentiles unto the river of Kishon. Lalu berkatalah Deborah kepada Barak, bersiaplah, sebab kinilah adinya Tuhan menyerahkan Sisera ke dalam tanganmu. Bukankah Tuhan telah maju di depan engkau? Lalu turunlah Barak dari Gunung Tabor, dan 10.000 orang mengikuti dia. And Deborah said unto Barak, for this is the day in which the Lord hath delivered Sisera unto thine hand. Is not the Lord gone out before thee? So Barak went down from Mount Tabor, and 10,000 men after him. Dan Tuhan mengacaukan Sisera serta segala keretanya dan seluruh tentaranya oleh mata pedang di depan Barak, sehingga Sisera turun dari keretanya dan melarikan diri dengan berjalan kaki. And the Lord discomfited Sisera and all his chariots and all his host with the edge of the sword before Barak, so that Sisera lighted down of his chariot and fled away at his feet. Kita melihat bagaimana kalau Tuhan yang berperkara. We can see here how when God is taking over. Kita tidak
bisa melawan kehendak Tuhan. We cannot go against His will. Kekuatan yang dibawakan oleh Sisera, yaitu panglimanya Kanaan, tetap akan kalau Tuhan yang bersama-sama dengan umatnya. All the power that Sisera brought into this fighting, but there's nothing against. Kita tahu There's nothing cerita ini. when it's with God. Raja Kanaan We know the king of Canaan menindas orang Israel begitu lama. oppressed the Israelites for so long. Dan mereka juga berdosa kepada Tuhan karena orang Israel menyembah apa yang disembah oleh Kanaan ini. And they also sin against God because they worship the same idols as the Canaanites. Tetapi Tuhan memakai Deborah dan Barak, bagaimana mereka akan menang melawan Kanaan, itu Raja Kanaan dan panglimanya. God used Deborah and Barak to go fight against Canaan. Kita ikuti apa yang sudah terjadi setelah Barak mengejar kereta dan tentara itu sampai ke Haroset Hagoyim. So as Barak go after the Canaanites, verse 16 here, Dan seluruh tentara Sisera tewas oleh mata pedang, tidak ada seorang pun yang tinggal hidup. and all the host of Sisera fell upon the edge of the sword, and there was not a man left. Dan kita tahu panglima Kanaan ini, And we all know this prime minister dia of turun Canaan. dari keretanya dan dia berjalan kaki He went off from his chariot and melarikan walked diri and ran ke away Yael. and went to the camp of Yael. Yael itu adalah istri dari Heber, orang Keni itu. Yael, the wife of Heber the Kenite. Sebab ada hubungan baik antara Yabin Raja Hasor dengan keluarga Heber, orang Keni itu. For there was peace between Jabin, the king of Hazor, and the house of Heber the Kenite. Saudara ketahui apa yang dikemukakan Deborah. What did Deborah say? Kemenangan ini tidak akan menjadi nama baik untuk Barak, tetapi oleh wanita. The victory may not be for Barak, owned by Barak, but instead for a woman. Sisera mengetahui yang mana Yael ini, orang Keni ini berhubungan baik dengan Raja Kanaan. Sisera Dia. knew Yael had a good relationship with the king of Canaan. Jadi dia datang So he came. dan dia bersembunyi di kemahnya Yael. He came and hid in the camp of Yael. Yael memanggil Sisera. Jael calls Sisera to come in. Dan berkata kepadanya, "Singgahlah tuanku, silakan masuk, jangan takut." Lalu singgahlah ia ke dalam kemah perempuan itu, dan perempuan itu menutupi dia dengan selimut. And Jael went up to meet Sisera and said unto him, Turn in, my lord, turn into me, fear not. And when he had turned in unto her into the tent, she covered him with the mantle. Kemudian berkatalah ia kepada perempuan itu, "Berilah kiranya aku minum air sedikit, aku haus." Lalu perempuan itu membuka kirbat susu, diberinyalah dia minum dan diselimutinya pula dia, yaitu Sisera. And he said unto her, Give me, I pray thee, a little water to drink, for I am thirsty. And she opened a bottle of milk and gave him drink and covered him. Kita melihat bagaimana kebaikan Yael ini kepada Sisera. We saw Sisera adalah panglima. the kind of Jael to Sisera. Sisera was panglima, correct? What is it? It's like a general, yeah. Jenderal dari Kanaan. From Canaan, he was a general in Canaan. Ya. Dan mereka saling mengenal. And they knew each other. Tetapi Yael ini dengan suaminya sudah berpindah, sudah tidak ada hubungan lagi dengan Kanaan. Jael and
the husband does not have any connection with Canaan. Keluarga ini, And this family, Yel ini adalah keluarga dari Musa. and Jael is still related to Moses. Kebaikan Yel ini memberikan susu kepada Sisera. Jael's kindness giving the milk to Sisera. Lalu apa kata Sisera lagi kepada perempuan ini? What did Sisera say to this woman? Berdirilah di depan kemahmu, Come stand in the front of your camp, dan apabila ada orang menanyakan, adakah orang di sini? and if people ask if someone's here, Katakan tidak ada. say there is none. Setelah itu, And then Jael istri Heber, Jael and the wife, kita tahu apa yang dia lakukan. Dia mengambil satu patok. what she did, Ya kalau orang Manado bilang tomat. she took like Dia a ambil spear tomat, dan dia masuk ke kemah. and she went inside the Dia camp melihat panglima ini Sisera. and she saw the general Sisera fell asleep in deep sleep Dia tidur pulas karena kelelahan. because he was very tired. Dan apa yang dilakukan oleh wanita ini? And then what did she do? Dia ambil patok itu She took the spear dan dia patok pelipis dari Sisera ini and she hit the dan spear tembus ke bawah, dan Sisera ini mati lemas. head of Sisera and he died. Pada waktu itu muncullah Barak And then behold, as Barak pursued Sisera, yang mengejar Sisera. Lalu keluarlah Jael then Jael came out to meet him mendapatkan dia dan berkata kepadanya, and said unto him, "Mari, aku akan menunjukkan kepadamu siapa orang yang kamu cari." Come, and I will show thee the man whom thou seek. Barak masuk And then dan when dia Barak melihat came Sisera into the tergeletak dengan darah, Uh, sudah meninggal. Sisera, he saw Sisera lay dead, and the nail was in his hand. Dia lihat patok atau orang bilang tombak itu dipelipis matanya dan tembus. Oh, he saw the spear went into his eyes, all the way to the back of his head. Dan kekuasaan orang Israel kian keras menekan Jabin, Raja Kanaan, sampai mereka melenyapkan Jabin, Raja Kanaan itu. And the hand of the children of Israel prospered and prevailed against Jabin, the king of Canaan, until they had destroyed Jabin, king of Canaan. Kita melihat bagaimana kalau Tuhan memimpin, We can see orang mau berperang. when God, Bagaimana kita jemaat Life House kalau bergantung pada Tuhan dan Tuhan jadi pemimpin kita, kita tidak akan goyang dan kita akan tetap bertahan. so when we use God as our strength, when God's taking over our fight, we will continue to what do you call it? I'm looking for the word, but it's not popping out. But you will regain strength. Kita melihat Deborah ini, dan di Life House banyak juga Deborah. Tapi Deborah ini mari We can see a lot of Deborahs in this lighthouse. melayani Tuhan. Let us go forward and Pelayanan terhadap Tuhan serve the akan Lord. besar, When we serve the Lord, akan besar kuasanya. there will be great power within. Dan di dalam cerita Deborah, In the story of Deborah, apakah respon saudara dan saya? what is our response? Kita bisa melihat di dalam Hakim-Hakim 5 ayat 1 sampai 3. Ini buku- Saya ingin membacakan Judges 5, nyanyian Deborah. Yes. Judges 5, verse 1 to 3. Pada hari itu bernyanyilah Deborah dan Barak bin Abinoam. Demikian. Then sang Deborah and Barak, the son of Abinoam, on that day, saying, Karena pahlawan Israel
siap berperang karena bangsa itu menawarkan dirinya dengan sukarela. Praise ye the Lord for the avenging of Israel, when the people willingly offered themselves. Pujilah Tuhan, dengarlah hai raja-raja, pasanglah telingamu, ya pemuka, kalau aku mau bernyanyi bagi Tuhan, bermazmur bagi Tuhan, Allah Israel. Hear, O ye kings, give ear, O ye princes. Even I, will sing unto the Lord. I will sing praise to the Lord, God of Israel. Bagaimanakah saudara dan saya menjadi lebih bersedia untuk maju dengan semangat percaya bahwa Tuhan akan memberi kuasa kepada saudara dan saya dengan talenta dan kemampuan yang saya butuhkan dalam pekerjaan yang saya akan lakukan bersama Tuhan. How we should continue forward in the work of God, as God give us strength to do so. Pikirkan mengenai suatu waktu di mana saudara meminta untuk melakukan suatu tugas yang Anda merasa tidak mampu So when you untuk do lakukan. something that you think you are not able to for the Lord, Jika Anda menemukan kepercayaan diri yang Anda butuhkan untuk menyelesaikan tugas yang Tuhan sudah berikan kepada saudara dan when saya, you find the confidence to do God's work, dari mana mendapatkannya? how do we Apakah Anda mau lebih receive it? memiliki lebih dari sumber-sumber dorongan? Should we just have it from encouragement from others? Jika wanita memiliki untuk bernubuat, bukankah dia juga memiliki hak untuk berkhotbah? If you have the power to, bernubuat? To prophesy, sorry. And then don't we have power also to do sermon? Justru itu saya sekarang menyadari That's why I realized pendeta Wauran maybe Pastor sudah Waka menghafal cerita dari Deborah ini already know the sampai story of Deborah. dalam 2 bulan ini wanita-wanita yang Yes. dia menampilkan untuk berbicara, untuk membawakan firman Tuhan. That's why within these 2 months, he assigned all the women who was giving sermon. Apakah cerita ini menyarankan agar perlunya wanita untuk terlibat di dalam segala sesuatu yang berhubungan dengan Tuhan? Is this story advise us for women to always be involved for everything that has something to do with the Lord? Saya melihat khotbah saya sudah mau setengah jam. My sermon is almost a half hour. Saya tahu cuma 20 menit, tapi karena ditranslate, It's supposed to be only 20 minutes because of the translation. tidak mengapa karena ini Okay. membuka kerohanian kita untuk kita melihat So now, bagaimana we open some of our wanita spiritual life berperan di dalam Alkitab as we can see dan women bagaimana wanita berperan di dalam character jemaat. in the Bible and in the church. Saya ada satu di sini kata-kata hikmat. Kita semua diharapkan dengan waktu-waktu di mana kita tidak tahu apa yang harus dilakukan. Sometimes we come to things that we don't know what to do. Atau kita meragukan kemampuan kita untuk menyelesaikan apa yang perlu untuk Or we're diselesaikan. not confident in the things that we are supposed to do. Tetapi dalam Filipi 4 ayat 13, But in the book of Philippians 4:13, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia I can do all things through yang sudah God memberikan kekuatan. who's given me strength. Tuhan akan menolong kita untuk melaksanakan tugas yang Ia embankan kepada kita. God will help us, enable us, strengthen us for the work of God. Dengan tuntunan dan pertolongan Tuhan, kita With God's akan dapat guidance, melaksanakan We will jauh able to lebih do banyak dari apa yang mungkin kita pikirkan. more than what we can think of.
Iman akan membawa kita melewati kesulitan-kesulitan Our faith will bring us dan into our memampukan kita untuk trials, menjadi pekerjanya. will strengthen us to become His servant. Semoga cerita Deborah ini I hope that the story of boleh jadi bagian Deborah saudara dan can saya. become the story of you and I. Tuhan berikan saya kemampuan untuk menjalankan rencanamu God will give me strength to do your work dalam and plan kehidupan ini. in this life. Buat saya bersedia Help me to dan siap untuk be ready menjalankan kehendakmu. to do what is your will. Walaupun tugas yang engkau berikan Even this work sangat jauh berbeda dengan zona nyaman saya. is far away from my comfort zone. Deborah jelas memiliki kemampuan Definitely, Deborah memimpin uh, sebagai hakim. has ability to lead Dia as memainkan judge. peranan dominan She had a dalam dominant kehidupannya. character in her life. Bagaimana hal ini memberi saran mengenai potensi wanita dalam posisi kepemimpinan utama dalam zaman ini? How this story can relate for woman empowerment in this time. Setelah kita mempelajari kekuatan dari Deborah dan Yael, As we marilah learn kita, the strength of Deborah and Jael, marilah kita sebagai wanita let us as women mendorong satu sama lain encouraging one another untuk berlatih to practice dan menerima posisi kepemimpinan yang Tuhan telah panggil. and to accept the leadership that is Tuhan what telah God calls panggil for us. untuk kita emban. Siapakah wanita yang bisa Who is a woman that is able, kita dorong untuk jadi seorang that pemimpin? we can encourage to become leader? Di dalam cerita, In this story, seorang suami bisa diangkat there's the oleh husband karena istri. who can be lifted up because of the wife, Tetapi suami juga but atau also itu the bisa husband jatuh karena wanita. fall because of a woman. Tapi pada saat ini But this Sabbath, kita akan mendorong we will encourage suami-suami atau laki-laki all the yang husbands boleh of the male dekat dengan Tuhan. that can be Tuhan close akan to God, memakai mereka. and God can use them. Kiranya Tuhan memberkati saudara dan saya. May the Lord bless each one Inilah of doa us. dan harapan. This is my prayer. Amin.